No one should be left behind. Na maski dipisil aboton an saindong barangay, alagad pinagpili mi kamo na resipyente kaining kaugmahan sa Kapaskuhan, tanganing mamatian nindo na maski harayo, alagad harani kamo sa puso kan sa Ako Bicol Party List. Dakulaon po ang sakuya na pagpasalamat na kita po na taga Kawit, pasalamatan ta po ang Ako Bicol na kita po ipinili sa 15 barangay kan bilog kan Manito, napili kita na magkaigwa ki gift giving ang mga sakuyang mga kakiyan. Dakulaon po na pasalamat ako sa Ako Bicol sa pamamayo po ni Cong Garbo. Sa kamong mga taga Kawit, may importansya asin dai papabayan kan satuyang gobyerno. No one should be left behind. And ini man an samuyang muya ipaabot na mensahe sa lambang taga Kawit, na maski dipisil aboton an saindong barangay, alagad pinagpili mi kamo na resipyente kaining kaugmahan sa Kapaskuhan, tanganing mamatian nindo na maski harayo, alagad harani kamo sa puso kan sa Ako Bicol Party List kay Congressman Pido Garbin, asin ang membros kan Konseho kan Munisipyo kan Manito. Salamat po ako kay Cong Pido Garbin and din sa Ako Bicol Party List po na nakaabot po sila dito po sa barangay po namin, sa Kawit po. And then, masaya po ako na isa po yung anak ko yung napili po na mabigyan po ng regalo po mula po sa kanila. Salamat, Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Kahit nga po maulan, sabi nga po namin, kahit rain or shine, itutuloy po namin ito para sa mga bata na taga dito po sa Barangay Kawit po. Para umuwi silang masaya. Salamat po, Ako Bicol Party List.